Nrau npaim teev xwb na. Nrau tau 7 nas this rau npaim ntej na. Lwm yam mas txhob tso yus cov kwv tij, txhob tso yus cov kwv tij os, tsis zoo saib kiag. Tso yus cov nrau rau cov qhua mas thiaj zoo saib os. Nrau npaim teev xwb na. Saib txias tus yees xwb na, nrau npaim teev na. Tab yog mas nqa ib tes tes mob tes lwm zog tso tsis kam nrau. Nrau npaim teev na. Nrau ua nyuj kwv tij xwb na. Nrau nyuj kwv tij xwb na. Nyuj kwv tij txiv tub xwb na. Zoo saib tiag. Khub nyuj me quav tsawv tab zoo saib tiag. Nrau npaim teev na. Tau tag daim no nyias ngu ko xwb. Nrau tau 9 nas this no na. Nrau npaim teev na. Saib tus yees nrau nyuj kwv tij xwb na. Tag nrho pab nyuj no lawv cov tsis muaj twg kam nrau wb niag kiag. Niag daj tij laug Tooj Xya niag dub no kuv niag na. Kuv txiv wb niag txiv, kuv txiv hu ua Xov Nruas Xuv Nruas no na. Thaiv Xyooj nws muaj nws ib tug. Saib, nrau tau 10 nas this no na. Nrau siab tus yees xwb na. Pos pos huab tsis pom zoo lam saib lawm. Me nyuam nyuj tsis muaj kub xwb na, nrau zog xwb lam saib na. Cov no yog cov zais nyob hauv zos li ntag na. Nrau npaim teev na, nrau nyuj kwv tij txiv tub xwb na. Nrau siab tus yees xwb na. Cov nyuj nrau rho luaj ne. Nrau npaim teev na. Rau npem teev na. Daj nrau qis them. Niam daj hnub nyoog ntshe yuav siab zog na. Puas pom huab lam saib na.